Kito kucuk, kito peluk ngan dio, tak ado, dio tak ado doh, ado kubur sajo doh. Ha, tu nok royak tu. Mako kito nok tunjuk gapo? Nok tunjuk kito ni kasih pado Rasulullah, kito banyok berselawat. Ha, tu nok royak. Mako selawat ni dio ado kelebihe. Selawat ni dio ado kelebihe masing-masing. Ha, ulamo kato arba'u bisyaratin fi fadli salati ala nabi. Pak berito kegembirae. Pak berito kegembirae. Apo tu? Berkenae denge kelebihe selawat ke atah Nabi. Ha, tu. Jadi selawat atah Nabi ni ado pak perkaro yang kito suko, yang kito berito suko. Nabi dio royak kito. Gapo namo weh? Ha, ni kito keno amal lah. Kerano kito kasih pado Rasulullah. Gapo Nabi kato? Man shalla alayya, ha, fi yaumin, sapo-sapo yang selawat ke aku di dale satu hari, alfa marratin, iaitu 1000 kali. Sapo dio selawat ke aku 1000 kali, Nabi kato, lam yamut, ore ni tak ake mati, hatta yubashshira bil jannati. Hatta yubashshira bil jannati. Sehinggo Allah Ta'ala tunjuk dulu berito gembiro denge syurgo. Tak reti molek lagi puok kito ni. Oh, sampai keno wi reti sungguh. Baru beraso nok. Nabi kato sapo dio selawat ke aku 1000 sehari. Ambik di pukul 6 tadi sapa pukul 6 ni. Wi buleh 1000. Tapi buke hari ni dok lah. Tiap-tiap hari, tiap-tiap hari, tiap-tiap hari. Ha, tu. Ore ni Nabi kato dio tak mati, melainke Tuhe tunjuk syurgo dulu ke dio, baru dio mati. Ha, pehe lagi tu. Hari dio nok mati tu, Tuhe tunjuk gambar syurgo dulu. Lepah tu baru dio mati lalu doh. Ha, baru dio mati, tidok. Tekoh dio sakit, dio sakit, dio sakit, dio berlaku nyawo, napok doh gambar syurgo. Ha, napok doh gambar syurgo. Ataupun Tuhe wi napok gambar syurgo. Ha, tu nok royak tu. Ore ni hok selawat 1000 lah. Tapi napok tak ado jale bunyi 1000 ni maha. Oh, maha. Babo tak ado ke hok muroh-muroh sikit. Tak ado ke hok muroh-muroh sikit. Allah, tak lawe weh bunyi 1000 ni, tak ado duit nyucu doh ni. Deh. Ha, tu. Yang keduonyo Nabi kato, "Man shalla alayya." Sapo-sapo dio selawat ke atah aku. Berapo weh? Ha, Nabi kato, "Mi'ata marratin." Dale sehari ni Nabi kato, sapo dio selawat ke aku 100 kali. Ha, nok bunyi ado jale 100 yo ni. Ha, 100 kali yo. Ha, tu. Tapi nak hari lah. Buke kato koh congek tu kok. Ha, tu. Nyo berzikir, lepah tu nyo tinggal habih 3 tahun tak ado berzikir-zikir. Atau 3 bule tak ado berzikir, tak leh ke tu. Nok hari 100, 100, 100. Gapo tu? Nabi kato dale hadis dio. Nabi kato dale hadis dio, "Qadallahu lahu mi'ata hajatin." Nescayo Allah Ta'ala telah qada bagi ore tu, tu hok selawat ke Nabi 100 tu. Mi'ata hajatin, akan 100 hajat. Ha, ni ado jale, ado jale, ado jale, ado jale. Tuhe ake qada hajat, Tuhe ake terimo hajat kito 100. 100, 100, 100. Kito nok gapo Tuhe terimo, Tuhe terimo, terimo. Tapi Tuhe bagi duo. Nabi kato, "Sab'ina minha," 70 daripadonyo, daripado 100 tu. "Li akhiratihi," bagi akhirat esok. 70 hajat dale akhirat. Tuhe ake terimo hajat kito dale akhirat esok. Kito nok gapo dale akhirat esok, Tuhe bui, Tuhe bui, Tuhe bui. "Wa salasina minha lidunyahu." Dan 30 lagi tu hok tinggal tu, 30 hajat lagi tu, Tuhe tunaike hajat kito di dale dunio. Bagi dunionyo. Jadi hok dunio tu 30 tu gapo dik? Ado belako, 30 ado belako. Ha, denga sehat, denga rikmat, denga rahmat. Ha, denga anok cucu berjayo, ado belako. Ado belako denga sehat lah. Ha, denga rajin amal ibadat lah, denga umur panje lah. Ado belako 30 dunio. 70 akhirat. Ha, ni nok royak ni kelebihe selawat. Ha, tu. Tu Nabi royak sendiri. Yang ketigonyo Nabi kato, "Man shalla alayya." Ha, "Man shalla alayya hina yusbihu." Ha, Nabi kato, sapo dio selawat kat aku di waktu pagi, ketiko pagi, asyran, 10, wa hina yumsi, ha, dan ketiko waktu pete, asyran, 10. Yakni pagi 10, pete 10. Ah, ni murah bena. Gapo namo weh Nabi kato? Adrakathu syafa'ati yaumal qiyamah. Nescayo ake dapati ore tu tu. Ha, ore tu ake bulehnyo gapo? Syafa'ati yaumal qiyamah. Syafaat aku di hari kiamat esok. Ore ning aku tulung dio. Tu kecek bahaso Melayu mudoh-mudoh lah pitah. Syafaat makno tulung. Nabi ake tulung ore ning. Tapi nonyo 10 pagi, 10 pete. Allah. Lepah maye subuh 10. Lepah maye asar buleh 10. Allah, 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 Allah. Ha, ni. Ni tu Nabi duk royaknyo. Ha, ni Nabi duk royak. Ni buku selawat. Ha, tu buku selawat. Buku selawat, kelebihe selawat. Pah kito keno wak amal. Dale tigo tu noh mano, hok 1000 ko, hok 100 ko, hok 10 ko. Ha, hok 1000 raso payoh sikit. Dio maha. Ha, kalu hok 100 tu. Kalu hok 100 tu buleh jadi. Kalu hok 100 tu buleh jadi. Ha, kalu hok 100 tu buleh jadi. Ha, tu. Kalu hok 10, ko buleh jadi lagi. Kerano mudoh. Sebab tu kito selawat, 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 selawat. Ha, tu. Ha, kito selawat, kito selawat, kito selawat, selawat, selawat. Ha, tu. Ha, ni kelebihe selawat, ingat molek, ingat molek. Bo dapat 10 pagi, Allah. Tokse lagi ke tak dok lah. Oh, sudoh semaye subuh bele-bele kelik yo. Bele-bele kelik yo. Tubik sejik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli. Allah, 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 Allah. Bo kare lepah asar pulok 10. Allah, ore ni dapat syafaat Nabi di akhirat esok. Ha ni insya Allah Taala kito pakat wak amal. Kito pakat wak amal rama-rama selawat Nabi, ingat molek. Kalu buleh wak 100 molek lagi. 100 pun seta yo. Deh, sudoh maye subuh kito te buleh 30. Bo bangun pukul 11 tu te 20. Sudoh maye zuhur te pulok 30. Sudoh maye asar te 20, habih 100. Oh, seta sangat. Kalu wak derek selalu pun tak apo. Wak sebeh panje so tu gak lah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Seta yo 100. Ha, seta yo 100 nok royak tu. Ha, tu. Ha, tu nok royak apo? Nok royak kelebihe selawat. Mako selawat ke Nabi ni lah tando kato kito ni kasih kepado Nabi. Kito kasih ke Nabi, keno banyok berselawat. Kalu tak dok selawat, sudoh royak lah. Buke kasih kali, buke kasih, buke kasih. Ha, tu. Ha, tu nok royak tu, tu selawat habih. Yang keduonyo gapo namo? Tando kito kasih kepado Rasulullah, kito keno hayati sejaroh hidup dio. Kito keno hayati sejaroh hidup dio. Gapo hayati sejaroh hidup? Kito keno ngaji wi kena Nabi. Ha, tu. Kito keno ngaji perawat dio. Wi tahu kato Nabi Muhammad ni selok belok lagu mano. Anok sapo dio? Duk mano? Ayoh dio namo gapo? Mama dio namo gapo? Perangai dio lagu mano? Dio duk kijo gapo? Ore pesaing mano? Ha, keno tahu, keno kito tahu. Baru kito buleh wak tiru dio. Ha, tidok nok tiru gapo, kito tok kena Tuhe. Bilo tok kena Tuhe, mano kito nok perasoe cintonyo? Sebab ore nok bining lah. Neh, ore nok bining, duk nok ko tino gilo, tino gilo. Mesti dio keno kena lu tino tu. Buke pai temung di super naro. Nok selalu doh, nok, nok, nok. Suruh cik yo gi mitok, mitok cik, mitok cik, mitok cik. Hai, keno gi tanyo dulu mak weh. Allah, cik mitok cik, mitok cik, mitok cik, jangok, jangok cik, jangok cik, jangok, jadi cik, jadi cik. Ha, tok leh lagu tu. Jadi dok, kito nok saye, nok kasih ni kito keno kena dulu. Kalu tok kena tok leh, tok leh, tok leh. Hok lagu tu menikoh 3 hari, kawoh tak ado gi hata, becera berak doh. Nyo, mugo tok kena. Yo nok mari cinto ni kito kena dio. Oh, dio ni anok ore tu, ore tu, ore tu. Oh, jadi sungguh duk ngaji situ, pi perangai come. Allah, dio pulok pun ado harto jugok. Oh, kalu mu nok dio, yo nok ke mung gak Allah Taala beruntung, beruntung. Oh, puak dio jange. Ha, misal, kito pun Allah nok lah, nok, nok, nok. Ha. Baru kena kito nok. Ha, tu dio maki. Baru kito beraso tercinto di hati. Supo tu Nabi, kalu kito tok kena nok cinto kok mano? Ha, tok yo. Kito keno risik jadi tahu selok belok. Lebih lagi ore tino kito nok wak bining. Tino kito nok wak bining ni keno kena mena-mena. Reti dok? Ha, buke sekadar tahu namo duk mano tu yo. Ha, umur berapo, anok sapo dio sekadar tu dok. Tahu lagi, tanyo lagi. Tanyo gapo? Bendo hok. Engkau kito nok wak bining ke? Bendo hok dale-dale lagi. Tanyo geno, budok ni pi perangai lagu mano? Ha, budok ni pi perangai lagu mano? Ha, kito keno tanyo. Pi perangai lagu mano? Tikoh laku lagu mano? Ha, tu. Ha, pi perangai dio lagu mano? Ha, tu misal kito tu. Deh. Ha, tu. Kito keno risik lah. Kito keno hata kaki kito risik. Mugo kito nok molek ni. Ha, supo tu Rasulullah. Ha, Rasulullah nok royak tu. Kito keno kena dio, selok belok dio, baru kito buleh tiru dio. Demikianlah tino sani kito nok sani wak bining. Kito keno apo? Ha, kito keno kena dio secukup-cukup kena. Secukup-cukup kena kito kena habih. Ha, kito keno kena habih. Ha, tu. Ha ni Rasulullah nok royak tu. Demikianlah kalu ore tino hok kito nok wak bining pun. Ha, nok royak kato, kito keno kena, keno kena, keno kena. Lebih-lebih lagi dio panggil pi perangai dio, tikoh laku dio. Baru kito buleh ambik nok nikoh buleh. Baru kasih-kasih sungguh, nok-nok sungguh. Nah, cik buleh keno tanyo pulok. Bako dio ni ado ke dok, baso gilo mengiye. Ha, tu. Tidok. Demo kato, "Jange lah, jange ambik, jange ambik lah, jange ambik, jange ambik." Oh, mujur lah demo tanyo dulu kawe nok royak ni. Ya, demo kato jangok, oh, jangok sungguh. Puak dio jangok belako. Tapi dio buleh anok duo ore gilo mengiye tu. Tamboh-tamboh bule besa. Ha, tingga anok tu sepek lah. Ha, jadi tok kaba, jadi sase. Ha, siap doh lah. Jange, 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 jange. Ha, tu kito keno kena petang tu. Demo kato dok, buke gilo ngiye, gilo babi. Oh, deh huje-huje baso grok, grok, grok. Air liur yak belenjo. Ha, siap. Siap doh. Ha, ni nok royak. Jadi kito keno risik belako. Demikian Rasulullah kito nok cinto. Kito keno risik Rasulullah, keno tahu. Mako nok tahu ambik mano? Kito nok tahu tu nok ambik mano? Hok mudoh sekali, kito baco Zangi. Kito ore kapung ni baco Zangi. Tidok. Ado setengoh ore ni musuh denga Barzanji. Ha, tok si denga Barzanji. Ha, baik baco Quran, la ilaha illallah. Ore wak Zangi tu dio ambik dale hadih Nabi. Buke duk kare yo peje mato. Yo baco lah hadih-hadih riwayat semuo tu, dio mari buak cerito. Yo susun buak kasidoh. Dio buak denga uslub dio. Dio เรียนความ sendiri. Ha, dio wak siroh sendiri. Tu royak. Tapi tok lari daripado hadih Nabi royak. Tu PA perangai Rasulullah. Ha ni tando kato kito cinto Rasulullah, kito keno ngaji siroh dio. Keno ngaji ประวัติ dio. Barulah kito tahu sedale-dale Rasulullah. Ha, tu. Yo duk mano? Moh kito mudoh sekali. Ore buak hipung doh. Iaitu Zangi-Zangi. Aci buleh Zangi Melayu. Zangi Jawi ni gak Allah tak ado doh. Reti selalu denga, reti, reti, reti selalu doh. Allah, denga sero selalu doh. Ha, sedak denga, sedak denga, lepah so, so, lepah so, so. Kito buleh ilmu yo. Tapi kalu hak Arab, kure sikik. Ore ngaji-ngaji kok negeri Arab, dio reti sikik. Kalu ore kito tak reti gapo ni gak, pekuk telingo sajo. Pekuk telingo lah. ومحيا كالشمس منك مضيء. Hok tu Allah, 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 Allah. Nah. أسفرت عنه ليلة الغراء. Allah, Allah. Ha. Kalu keno soro tak sedak, kacau. Soro sepo kapik di mejo pun kacau. Ha. Lagu tu yo. Makno gapo? Tak tahu jugo gapo. Ha, kerano hok bahaso Arab tak reti makno. Reti dok? Ha, tu. Kalu bahaso Arab tak reti, tak reti, tak reti. Pekuk telingo sajo yo. Apo ومحيا كالشمس منك مضيء. Apo tak tahu gak gapo. Bunyi hayang, yang, yang tu buleh hayang berkali. Oh, neh. Gamak ko gula serati dok hayang. Macam mano tu ومحيا tu? Ado. Buke ومحيا royak kato lagi hayang. Misal kito kato. Neh. Ha, kito tak reti makno, tak reti makno. Tapi kalu hok bahaso Jawi, alhamdulillah, pakak denga lah hok Jawi. Hok Jawi sedak, sedak. Kito nok denga yo. Kito ni nok denga yo. Ha, kito ni nok wi kena Rasulullah. Pah nok cari mano kito? Ore ngaji dio buleh gi tengok di dale hadis-hadis dan riwayat-riwayat. Duk cerito tente tikoh laku Rasulullah. Walaupun Rasulullah tak dok jadi rasul lagi maso dio kecik. Maso dio kecik, maso dio besa, maso dio วัยรุ่น. Duk royak sejaroh Nabi kito. Nabi kito maso kecik, padahal buke hadis lagi ketiko tu. Yo tak dok jadi nabi dan rasul lagi. Apo panggil riwayat hidup dio. Nabi maso haluh gini-gini, ado catat te jugo. Dio anok yatim piatu. Ayoh dio namo Abdullah mati. Ibu dio namonyo Aminoh mati. Tok che dio namo Abdullah mati. Ha, tu. Kito denga. Ha, tu nok royak tu. Jadi kito buleh tahu denge Berzanji. Jange musuh lah nge Zangi ni. Kito nok ngaji nok wi kena. Deh, royak titih barih Nabi tu gak. ابن مضر بن نزار بن معد بن عدنان وهذا سلك نظمت فرائده. Ha, tu royak. نسب تحسم العلا بحلاه. نسب makno nasab. Ha, nasab. Yang ni titih barih Nabi, ตระกูล Nabi. Reti dok? Duk royak ตระกูล dio. ابن مضر بن نزار بن, ابن, ابن tu anok tu, anok jate. Ha, tu. Tapi kito tak reti, tak reti, tak reti. Ha, sebab tu kalu reti sedak. Cubo tengok dale Zangi dio royak deh. Nabi kito, ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويشيع جنائزهم. Tu, dale Zangi dio royak. Apo makno tu? Tu perangai Nabi. Perangai Nabi, tikoh laku Nabi. Nabi ni, ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم. Nabi kito dio kasih saye kepado ore miskin dan ore paki-paki, ore sesok. Nabi kito dio saye, dio kasih kepado ore sesok. Tu lah Zangi dio royak tu. ويجلس معهم. Nabi dio suko duduk denge ore sesok. Nabi dio suko duduk denge ore miskin. Tu perangai Nabi. Tu sunnah Rasulullah. Jange sombong nge ore sesok. Kito dok deh kayo sikit gak. Tengok ko ore sesok hujung-hujung mato yo. Tak saing nge puok sesok. Takut jatuh jiho. Demo kato keno mu tak saing nge mak tu. Saing keno tak dok gapo sekaro. Tidak. Saing keno tak dok gapo sekaro. Baru ni ado ko colin-colin, munyo terjua berak deh. Saing. Tu duk mari rumoh tu. Keno, nok berete lah tu. Ha, sampai tak saing nok berete. Ha, kito nok jatuh hino ko ore miskin. Hino dan bidak. Nabi dio kasih saye, yuhibbu. Makno kasih Nabi kito. Ha, tu. Lagi pulo ado royak lezang iga apo namo? Tu. Ha, tu. Nabi duk royak, apo ni, duk royak lezang, apo ni, perangai Nabi. Wa ya'udu mardahum. Wa ya'udu mardahum. Nabi dio suko ziaroh ore sakit. Tidak. Tu sunnah Rasulullah. Sapo nok ikut sunnah Rasulullah tu, ado ore sakit dale kapung kito gi ziaroh. Nabi buleh kato gitu. Tapi golek Nabi dio gi mano? Piye subuh. Lepah semaye subuh. Sudoh semaye subuh siap belako doh, duk wirid, duk baco tu baco ni, berdoa gapo siap belako doh. Bo ceroh molek matohari naik doh, dio baru tubik sejik. Lepah tu dio gi. Sapo dio sakit kato, dio gi belako. Gi rumoh tu, gi rumoh ni, kalu banyok ore, banyok ore. Nabi sunnah Rasulullah. Tengok dio padu tak padu ko umat dio. Perangai dio lagu tu. Wa ya'udu mardahum. Nabi dio suko gapo? Dio ni ziaroh ore sakit. Ha, kito pun demikie. Kito ni pun demikie. Keno apo? Kito keno ziaroh ore sakit gatik. Ha, tu. Barulah keno denge sunnah Rasulullah. Ha, ni ayat tu. Tu sunnah, tu panggil sunnah Rasulullah. Ha, tu. Lagi pulo Nabi apo ni Zangi kato keno. Wa yusyayyi'u janaizahum. Apo wa yusyayyi'? Nabi suko hata mayat ke kubur. Ni Nabi kito. Nabi kito sudoh semaye mayat, yo hata mayat gi kubur pulo. Yo hata mayat gi kubur pulo. Kito dak doh, sudoh semaye mayat. Buleh berah secupok, telo duk cokoh satu suti. Ha, napok duit duk lipak 50 kok. Tok lah lagu mutu tu, geruf. Perak tako, tak napok asak-asak. Ha, tidak. Dok Nabi suruh kito ni. Nabi dio hata mayat gi kubur. Kito pun demikie, pahalo tu. Buke main-main dok, pahalo, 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 pahalo. Leh hadis Nabi duk royak berkenae denge hata mayat kubur ni, ingat molek. Ha, kito nok hata. Kito sudoh semaye mayat, demo usung gi kubur keno gi. Gi nyok hata dio. Allah, dio kerano dio nok gi doh, tak kelik doh. Kito biaso duk nge dio atah dunio dulu. Biaso buko poso sekali nge dio. Biaso kecek nge dio dulu ko belum mati tu. Biaso mitok tulung. Ha, tu biaso semaye terawih sekali. Biaso semaye Jemaat sekali. Tibo-tibo hari dio mati, kito tak gi hata dio kubur. Allah, mung gak date hati lah. Sekali ning yo dio nyo. Dio mati tak dok banyok kali, sekali ning yo. Date-date mung tak dok gi hata dio kubur. Dio beraso geno nge kito nok royak tu. Sebab tu besa pahalo bilo kito hata mayat gi kubur. Ha, tu ore jate lah, ore tino dok. Ore tino dok, ore jate nok royak tu. Ha, kito ingat. Lepah pado ni, kalu ore maye mayat, kito tunggulah gi kubur gatik, pakat gi hata kubur. Jange kito kelik lalu. Melainke tak dok aroh kito ado kijo besa kelik. Ha, kato gapo? Gilah kubur, gilah rama-rama pakat gi kubur. Ha, dio tengok buku kemuliae dio nok royak tu. Apo? Ore pakat mai ngata dio rama lah, yak berderu lek belake. Ore ngusung empat ore yo, tapi lek belake tengok rama lah. Tengok lapih-lapih tok guru mati eh. Neh, Lapih-lapih tok guru mati, cubo tengok, Allahu Akbar. Rama, rama, rama. Oh, beribu-ribu ore. Sapa mayat pakat pege sikit sore, pege, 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 perak ke doh. Mekoh pun lagu tu doh. Mekoh pun lagu tu doh. Piye mayat nok mari ke? Ha, piye mayat nok mari tu gak. Ore ni gak selalu doh. Pakat pege sikit sore, cuk, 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 Allah, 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 perak kepala Allah. Ni nok yak tu ore sambut mayat nok yak. Ha, doh kito mati tu tahu. Ni doh tak dok piyo gi. Kawe anok dio, bini dio yo, wa tigo pak ore yo gi. Pah tu ime, tok khatib, tok bila. Ore kapung tak dok piyo gi, pah tu anok beranok dio yak bederu gi. Alah, gi ngata kesik dio nok yak tu. Ha, nok yak tu dio ni. Tak dok ore nok yak. Ha, sebab tulah. Apo panggil, apo ni? Hatta mayat kubur ni besar. Kerano perangai Nabi doh, perangai Nabi doh. Sunnah Rasulullah doh. Ha, wa ya'udu mardahum wa yushayyi'u janaizahum. Ha, tu nok yak Nabi kito. Tu baru kito buleh tiru. Dan kito kena lagu tu, baru kito buleh tiru Nabi. Nabi hata mayat kubur, kito pun hata gatik. Nabi ziaroh ore sakit, kito ziaroh gatik. Kerano Nabi sebagai cermin. Kerano Nabi sebagai cermin. Ha, Nabi sebagai cermin nok yak tu. Ha, sebab tulah kito di hari ni, ha, tulah di antaro yang kito, ha, yang kito mengaji hari ni nok yak tu. Ha, tu. Apo tu? Jadi kito keno tirulah Rasulullah. Banyok lagi dale Zangi. Buke banyok tu, banyok lagi duk cerito Nabi kito. Allah, banyok, banyok. Mako di antaronyo gapo namo weh? Di antaronyo gapo namo? Di antaronyo gapo namo? Ha, perangai Nabi gapo namo Nabi duk royak dale Zangi. Ha, dale Zangi tu. Dale Zangi duk cerito gapo namo lagi? Hok Nabi duk royak dale Zangi nyo. Nuso lagi tu. Gapo namo? Wa yutilus salata wa yaqsural khutubal jumu'iyyah. Allah, Allah. Dio pi baco Zangi deh. Nabi ni, wa yutilus salata wa yaqsural khutubal jumu'iyyah. Ha, tu. Gapo bahaso makno kito? Nabi dio semaye panje, tapi dio pandok khutbah Jemaat. Pehe lagi tu. Wa yaqsural khutubal jumu'iyyah. Nabi pandok baco khutbah. Tapi dio semaye panje sikit. Kito dok semaye pandok, baco khutbah lamo. Holik belake duk jenero. Semaye denge air liur basi begitu lah, tak dok ambik air semaye dok. Ha ni nok yak. Kito tak turut sunnah Rasulullah. Sabit kalu dengar ke, dengar masjid mano-mano ke baco khutbah pro, sidang jemaat yang dihormati sekalian. Hok ni duk itaje dio. Ha, siap doh lah aku. Nasi tak make lagi ni. Ni toke tengok lewat ni tak banyok kali hambak dio. Tidak. Ore hok duk kijo denge ore anok kuli ore. Kito duk perase kato ore nok denga. Padahal jenero tu. Hok duk tepi sie duk tengango doh. Ha, holik belake bena tu duk buah. Hok duk rumoh lagi tu keno tak hari lagi. Dio kato keno tak gi lagi keno semaye Jumaat doh. Deh barakallahu li wa lakum ku gi. Ha, bo denga tu. Bo tu kato barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas sami'ul alim. Dio rem, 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 rem. Lagi. Ai semaye tak ado lagi. Ha, masuk khutbah yang keduo. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat. Baru ambik semaye. Takut rugi. Allah, Allah, Allah. Ha, tu dio. Dio kato geno kok, aku malah dengar khutbah panje. Ha ni. Sabit kalu dengar baco khutboh panje, hei, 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 geno tok turut sunnah Rasulullah. Mung biaso ngaji ke dok eh? Geno baco tu lalu. Ore duk kerok peruk tengoh hari doh tu. Ha, tu baco sakni. Ha, tengoklah dale Zangi duk royak. Buke hadis Nabi, tapi hadis Nabi lah asalnyo. Tapi ore wak Zangi tu susun mari royak. Wa yutilus salata wa yaqsural khutbal jumu'iyyah. Mu reti dok makno tu tu? Nabi dio semaye lamo sikit. Lamo Nabi kito. Tapi wa yaqsural khutbal jumu'iyyah. Dio pandokke khutboh Jemaat. Geno mu panje telajok. Iyo khabar katik. Kito nok royak gapo namo? Royak hok kito dekat nok royak yo. Ha, tu. Kito royak dekat nok royak. Hok nok royak. Kito minta doh. Jemaat ni aku nok royak gapo ni? Nok royak bab wak amal ibadat. Royak tu. Ha, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sidang jemaah yang dihormati sekalian, marilah kito samo-samo kito kuatke amal ibadat kito. Kerano kito yakin belako kato duk dak pai kito ni mati. Mati nok helok tak leh. Mati nok lari tak leh. Geno-geno keno mati. Dan mati mari takdok kito keno gi semato doh. Mako ibadat kito mace mano di hari ni? Marilah samo-samo kito beribadat kepado Taala. Serto kito ikhlaske apo yang kito ibadat. Ha, dan kito buatlah secaro ikhlas kepado Allah Taala. Sudoh. Barakallahu li wa lakum fil Quran. Sudoh. Ni duk pau. Pau, royak tu. Ha, ni ingat molek, ingat molek. Tengok banyok-banyok dale Zangi dio royak. Ha, ni nok royak kato, kito doh hari ni nok tiru Rasulullah. Kerano Tuhe royak doh contoh dan taulade Nabi Muhammad. Ikut buleh tengok belako. Ha, buleh tengok belako. Ha, itulah hari ni, tu kito ngajinyo. Minggu depe ni insya-Allah kito royak gapo namo? Kelebihe Nabi Muhammad dan umat dio. Ha, yang mano Nabi Ade akik tange duo-duo beloh. Nabi Ade duk cito-cito nok jadi umat Nabi Muhammad. Tengok. Pah kito umat Muhammad doh. Dio tu Nabi Ade setaro Nabi duk cito-cito nok jadi umat Nabi Muhammad. Geno, oh, yo tersujok. Ha, tu insya-Allah minggu depe kito cerito. Ha, tu wallahu a'lam. Tanyo, tanyo kalu ado. Buat jate. Takdok soale, puok tino takdok soale, akik doh, bye-bye doh. Puok jate. Ado gapo tek nok tanyo? Takdok deh. Ha, takdok pun takpo. Baik, kito mari tengok kitab kito lah pulok. Bilo takdok soale, kito tengok kitab kito. Ha, kito tengok kitab kito pulok. Muko berapo weh? Takdok tando dio. Tok ingat kito ngaji sifat gapo doh, takrif. 17 mano weh? Keno? Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain. Kato penyusun kitab, dan mustahil lawenyo, lawe mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Kito mengaji baru ni keno pege kato Tuhe ni bersifat dengan mukhalafah. Ha, dengan mukhalafah. Jadi mukhalafah makno kato bersalohe. Apo go bersalohe ni? Tak supo. Ha, takut tak reti dio bahaso kitab. Ha, bersalohe Allah Ta'ala dengan perkaro yang baru. Apo bersalohe? Tuhe saloh gapo namo? Saloh lenge dio. Ha, bersalohe makno Tuhe tak supo. Kito keno pege, keno iktikad dale hati kito semuo, kato Tuhe ni ado satu sifat, ado satu sifat, namo dio mukhalafah. Kito panggil tak supo. Tuhe ni tak supo dengan bendo baru. Ha, tu panggil mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Ha, Tuhe ni tak supo dengan bendo yang baru. Ha, mako nok ngaji hari ni gapo namo dok? Dan mustahil lawenyo. Yakni mustahil lawenyo, lawe mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis tu, iaitu mumasalatuhu lil hawadis. Mumasalatuhu lil hawadis. Baco gitu. Mumasalatuhu lil hawadis. Ha, tu. Artinyo, arti mumasalatuhu lil hawadis, menyamoinyo Allah Ta'ala bagi segalo yang baru. Ha, tu. Mumasalah tu panggil supo. Tuhe supo dengan bendo baru, tu lawe dio. Lawe bagi tak supo tu supo. Mako supo ni mustahil. Tuhe gi duk supo ngan bendo baru ni mustahil, tak leh terimo, tolok. Buke dok. Ha, tak pehe lagi. Dio mustahil tak terimo lah. Hok wajib kito terimo. Ha, hok wajib kito terimo, keno pege di hati kito. Kito di pege di hati kito doh. Tuhe tak supo ngan bendo baru, hok tu wajib. Keno pege lagu tu belako. Dio kato, takut Tuhe supo langit eh. Dak, dak. Langit bendo baru. Takut Tuhe supo lembu eh. Dak, dak, dak. Lembu bendo baru. Tuhe tak supo ngan bendo baru. Ha, tu. Mako supo ngan bendo baru tu mustahil. Ha, mustahil. Apo mustahil? Tak terimo di aka kito nok kato sungguh bendo tu. Nok kato sungguh ke Tuhe supo ngan bendo baru? Dak, dak, dak. Tolok, tolok, tolok. Ha, tu. Tolok, tolok dio. Ha, tu. Ha. Kato tak supo menyamoi tu pado sesuatu daripado demikian itu. Ha, tu. Demikian apo tu? Ha, demikian segalo yang baru tu. Dan bermulo dalil di atah tentu bersaloh Allahu Ta'ala. Mano dalil kato tentu Tuhe ni tok supo nge bendo baru? Mano dalilnyo? Dan tidok menyamoi itu, Tuhe ni tok supo nge bendo baru ni, ialah kito pikir. Mari di kito pikir. Kato Tuhe ni tok supo nge bendo baru ni kito pikir, kito pikir, kito pikir. Pikir nge aka kito. Bahwasonyo jiko tidok bersaloh Allah Ta'ala bagi segalo yang baru. Kalu Tuhe ni tok bersaloh, Tuhe ni supo nge bendo baru. Ha, tu. Neh. Ha, tu. Jiko bersalohnyo Allah Ta'ala bagi segalo yang baru, nescayo menyamoinyo Allah Ta'ala bagi sesuatu daripado segalo yang baru. Oh, kalu Tuhe ni bersaloh denge yang baru, tentu dio tok supo nge bendo baru. Kalu dio tok bersaloh denge bendo baru, tentu dio ni supo denge bendo baru. Supo nge bendo baru no ya tu. Ha, tu. Neh. Dan jiko menyamoinyo Allah Ta'ala bagi sesuatu daripadonyo, daripado yang baru, nescayo baru iyo. Tuhe ni kalu iyo supo nge bendo baru, dio pun baru jugo. Dio pun baru jugo, kito pikir nge aka kito. Ha, kok mano buleh baru jugo? Seperti itu jugo. Yakni baru seperti itu jugo. Ha, bendo baru tu. Dan iaitu batil, pelesu, pelesu, buke, buke, buke. Kalu Tuhe ni supo nge bendo baru, Tuhe ni pun baru jugo. Ha, kalu itu tok leh, batal, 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 batil, batil. Pelesu, pelesu, tok keno. Kerano teloh sabit sedionyo Ta'ala pado dalil kide yang teloh lalu. Kito ngaji doh bab kide nu. Ha, bab kekal nu. Ha, bab sedio nu. Apo ni bab, apo panggil apo? Ha, sedio. Ha, kidam. Ha, tu. Ha, tu. Di dalil kidam ni kito ngaji doh. Dan jiko iyo Allah Ta'ala tu jirim, mako tentulah iyo nok ke tepak. Kalu Tuhe ni berjiring, iyo supo nge bendo baru. Kalu supo nge bendo baru, bendo baru ni berjiring belako. Ambo berjiring, demo berjiring. Ha, masjid berjiring, punyo berjiring, nok-nok pado tepak. Kalu Tuhe supo nge bendo baru, Tuhe nok tepak ati. Pah Tuhe duk mano? Duk di Baitillah, kato rumoh dio Baitillah, Baitillah rumoh Tuhe. Ha, misal tu. Mako tentulah tepak dio pun keno koding gatik. Bilo dio koding, tepak dio keno koding gatik. Ha, tu. Mako jadi berbile-bile koding. Oh, jadi banyok bendo koding. Tuhe pun koding sedio lagi doh. Ha, tepak dio duduk pun koding jugo. Ha, jadi berbile-bile koding. Jadi banyok bendo koding. Mako yang dikehendaki denge tepak itu ialah tepak yang menegohke jatuh, iaitu tepak di sisi ore awe. Ha, tepak. Kalu Tuhe tu keno, kalu Tuhe nok oyak tu, kalu dio nok bertepak, mesti dio keno duduk pado kito jugo, nok tepak jugo. Kalu dio tu supo nge bendo baru. Kerano bendo baru ni dio nok tepak, mako Tuhe pun nok tepak gatik. Ha, tu. Ha, tu. Dan mako yang dikehendaki denge tepak itu ialah tepak yang menegohke jatuh, iaitu tepak di sisi ore awe. Dan berbile-bile koding itu mustahil. Mustahil berbile-bile koding. Tuhe pun koding sedio. Langit pun sedio. Ha, tok napok, tok napok, tok napok. Apo panggil berbile-bile koding? Koding banyok lajok. Yo koding ni Tuhe sore yo. Tuhe bersifat denge kidam. Kodim. Makno sedio kalo lagi doh. Ha, ni Nabi kito ni. Ya, Tuhe kito ni. Dan jiko ado iyo, iyo Allah Ta'ala arad. Kalu Tuhe ni keno kepado arad, mako sangat nyatolah mustahil. Ko mustahil lagi. Mako denge Mako denge dalil inilah kejaklah kato Allah Taala itu bersaloh bagi segalo yang baru. Ha, bilo kito mikir sutuk belako doh, kito keliklah pege hok asa. Mano? Tuhe tetak bersaloh denge bendo baru. Ha, tu. Bersaloh tu bilo? Pado sedio kalo lagi dan sentiaso denge tidok berhajak kepado adu denge apo-apo pun. Takdok keno dok adu dok. Takdok keno dok ukur nge piyo-piyo dok. Ha, Tuhe sedio-sedio lagi doh. Tuhe bersaloh, bersaloh lamo-lamo doh. Takdok keno dok adu. Ha, takdok keno dok adu. Hanyo ulamo adu itu ialah supayo tertarik pengertie. Oh, Tuhe adu tu, ulamo dio wak adu lagu tu, nok wi pehe, nok tarik pengertie, nok wi pehe molek. Ha, tu. Bahawo Allah Taala itu bukenyo arak dan bukenyo jirim juo. Buke. Denge dalil firman Allahu Taala, dalilnyo mano Tuhe ado royak, "Laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir." Ni Tuhe royaknyo. Artinyo, arti ayak Qure ni, tidok ado suatu zatnyo, nyo Allah Taala, sesuatu. Ha, tidok ado seperti zatnyo Allah Taala sesuatu. Takdok ado bendo lain supo denge zat Tuhe, takdok. Kerano Tuhe ni yo bersaloh. Ha, dan ialah Allahu Taala yang amat mendengar dan amat melihat. Ha, tengok tu. Tu dalil kato Tuhe ni laisa kamitslihi syai'un. Tuhe tok supo nge bendo-bendo apo. Kalu selamo mano dok buleh royak kato lagu tu, lagu tu buke Tuhe lagi. Demo kato, "Hei, Tuhe ni putih, putih sembu." Ha, buke, buke, buke. Bohong, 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 bohong. Ha, tu royak doh. Ha, tu. Mako denge ining dalil dapak menolokke sebesa-besa fitnoh dunio dan fitnoh pado hampe-hampe handok mati dan fitnoh akhirat dan segalo syubhat yang didatangke di atasnyo. Ha, di atah apo ni? Di atah fitnoh-fitnoh. Ha, tu. Jadi bilo kito kejak lagu tu, kito buleh menolokke fitnoh. Mano dekak kito nok mati esok? Dekak kito nok mati esok, dale hadih Nabi kato, dio merupoke Tuhe. Piyo tu? Iblih. Yo wak besa dio. Kito nampok besa yo. Dio mengaku kato, "Akulah Allah. Ha, aku ni Allah. Aku ni Tuhe mung." Pah ore tok ngaji tu, oh, besa jolo doh balik. Tok biaso tengok ni, oh, jolo Allah, jolo, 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 jolo. Siak kape lu kito. Ha, ni nok royak tu. Tu fitnoh dekak nok mati. Bilo kito kejak kato Tuhe ni buke supo nge gapo-gapo, yo mari kito tok cayo doh. Tuhe gapo dok cokoh. Tuhe gapo nampok ado daging, ado kulik. Oh, buke Tuhe lagu tu. Ha, tidok. Doh kito kejak. Geno, Tuhe tok supo nge bendo baru. Kito tengok, oh, mu supo nge bendo baru, buke Tuhe lagi. Ha, ni nok royak tu kito buleh menolokke. Kito buleh tolok fitnoh-fitnoh hok nok mari dekak nok mati kito. Jange cayo buke Tuhe kali. Kalu Tuhe yo tok leh banding nge gapo-gapo. Ni dok tengok jeguk, supo tokong doh. Buke, buke, buke. Ha, tu kito buleh menolok. Ha, tu. Nah. Habihlah situ. Mako adopun fitnoh yang lebih besa daripado dunio, mako iaitu Dajjal. Kerano iyo Dajjal tu mendakwo ake ketuhane. Padahal Dajjal itu seore laki-laki yang mudo, yang tiado jangguknyo dan adonyo baginyo misi. Ha, tu nok royak tu. Neh. Dan buto sebeloh matonyo. Dan kato setengoh ulamo buto mato sebeloh kiri. Ha, tu insya-Allah. Ha, ni dok royak gapo ni? Dok royak fitnoh. Fitnoh Dajjal, fitnoh gapo ni? Ha, takut yo ngaku tak aku Tuhe, aku Tuhe, aku Tuhe. Tuhe wi ko dajal. Takut kito ni cayo. Tuhe gapo namo buleh royak. Tuhe gapo namo supo nga kito. Tuhe gapo namo ado daging, ado tule, ado kulik. Buke, buke, buke. Selagi mano dok buleh ukur dengan bendo baru, buke Tuhe lagi. Ha, tu nok royak kato, wallahu a'lam. Tando sekat tu lah. Tando kato, mako adopun fitnoh yang terlebih besar pado dunio. Ha, tu. Tando situ. Ha, barih yang kepak. Ado pak barih lagi nok habih. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dzakkirna ma nasina. Rabbana la tu'akhidhna bima fa'alas sufaha'u minna. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Mustafa Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin.